Aling malinggit. Aling malinggit. Aling maliit. Bakit mo ginalat yun? Aling maliit, ha? Kunin mo yan, aling maliit. Pasok na sa loob, aling maliit. Aling liit. Aling maliit, ano? Pasok sa loob, dali. Madumi dyan. Dali. Pasok, pasok, pasok. Nagbasa ka dyan. Pasok. Pasok, dali, pasok. Po. Po na. Po. Opo. Suway si aling liit ko, ah. Magbasa dyan, po. Po, dali po. Dali, liligo ka na mamaya.